Nis Nicole bheith fá chuirtííanamh dom le de hail an sraitheanna pictiúr atá os de chóir amachchan sin dar teideal ag tábha scoláire na bliana. Sa céad pictiúr tá tábha chun scoláire na bliana ar siúl agus tá an múntar ag caint leis na daltaí. Tá na daltaí ag éisteacht go géir agus íonn an múntar arthú smaoine bhar duine a bhain mar rogha. Sa dara pictiúr tagan an lámhótála agus feicim míad na daltaí ina seasamh sa scúna. Téann siad sús go dtí an bosca agus chuireann siad a milliga bhótála isteach. Sa trí pictiúr feicim míad beirt múntóir fear agus ban san ifi generálta, os glíonn siad an bosca agus caitheann siad na billiga amach ar an mórd, a níos tá siad chun na bhótaí a chomhramh. Sa ceathrú pictiúr feicim míad go bhfuil na daltaí bailithe i chala mór na scoile. Tá beirt múntóir agus an príomhide ar an stáitse chun tuireann na bhótála a aonseint an scoil. Is I pictiúr cuaig fógraíonn an príomhide anam an bútóra amach. Is I Sandra ní chealaigh scoláire na bliana agus pléascann an seomra amach le búla bos. Sa pictiúr déirnach bíonn an príomhide caint faoi Sandra. D'éireann sé go bhfuil an curran tilthe cé. Bíonn sé ag caint faoi a thumpar a hobar agus ag cuidú amach sa scoil. Bíonn ine an domhan ar Sandra. Nis bhfuil éon cheiste go le choráram i dtéobh na sraithe seo. Cad atá scríofa ar an gclár bán I pictiúr a hain? I pictiúr a hain tá na focail tábhacháin scoláire na bliana scríte. I pictiúr dó conas atá na daltaí gléasta. Tá na daltaí gléasta in éisteacht. I pictiúr trí cad atá scríofa ar an mosca atá á oscailt ag an múntóir. Ar an mosca tá na focail scríte bhótáil anseo. I pictiúr a ceathair Nicole sinna féchantar an sraitheanna seo, tá trúr ina seasamh ar an stáitse, cad tá in agallamh ar an stáitse? Tá an curran do scoláire na bbliana in agallamh. I pictiúr ifir dó an módalta atá a caitheamh na bhótaí le feiscint in sa scóineann sin. Tá túr le feiscint sa pictiúr. Cén dá grúige atá ar Sandra ní chealaigh? Tá dá fionn ar grúigh Sandra ní chealaigh.